Kharungni isai sai akayatek yauduna leiramba ado matai manau anina but thampam oiriba kharung achauba ani ado mathak makhadang oli sanaram daide hek puthokpa mayai kalaba but ani ado kharung ani dugi manungdagi nanthokna mafong khangdra mangkri haibado haujikte makoi matai manau ani ado khanglabani ani ado saunari Rashamani na moi pabung haujikti kari sari aigi yarakta pop laungna tari but singasi sanaba araiba nati makhoi toina sang naina numit khudingi sanadaba yadi haijakhibaduni nongnini leplobada haujikti kari sari nanthokna chatkri karamna phajilogani haujikti nungairani haujikti nanbu nanthokhraba lamlakta chatkrabani lamlakta saktaba haukrabadi aikhoina mabu laktuna sijinnarambado kaidaunungda yararoi nungaidawri komhai Bikash na hairang ninga yurang salakanu ko muktang nupi nang wa yamna ngangi kaidawbu yage haibado amuktang khanarasi businga se phajindaba yadabani natrabadi khoi natai kaya chararoi Rashamani na natai charoi haibasi madi khangbire ko aidi asi thokani haibasi nahana chamrak haijabaduni ko ama phau kaino chenaba ngamdri ani loisinbiruri adubu iwa lobidabani hairabani haiduna haujikti nungairani san mangkri thiruni haibasu natti koisa chattuna Bikash na nupi nang namaro namako sagat sagat he ngangadana ayuwa sida ko ka khara saringa sida Rashamani na ising aingba haithajara u haibro ko aduda khara ingthanaba kok sabiri sibu na thantro aidi saramli khanbro adumna kok atangbadu paituna laidu saruk kadaida chatlaga busingado phangnaba thiroso maduna fagani asi hairamaga Rashamani ado yamna sauna imungda changkri nupina haibawa inba Bikash na ado masin maya senglaga buthi ba thokri adubu angan ba ayo sida butsing adu thibadi araiba thabak nati umang wamang lamang chatlaga thiba natrabadi pambai leiba nati busing adu leiwati ma sonduna mafam mafung khuding chattuna thiba hori adu thi haijabatani busing adu thibada fangba kaubudi leiba nati numisupa adu thibada thiba fangdrabada chadau thongli mathwai sokna mayu maikai pangkri mapuroibagi matawaduda but thiba fangdri haibado mahaksu mayek sengna khanglami but mangkhibagi wahauda matai manau ani ado saunari adubu laisana khangkini haibagi kaya kana mathidi fongdi amaromda laisna ado thamoi kanchinkri apoki mamagi maral ngakpiba ngamdaba thamoi panbagum singlemba adubusu khakma pok asimagi nungsiraroi khankri nungsi longnamba thamoi dugi khak magi thamoi asi kaihal amuk hana kaplaroi chapchana lepkri ayuk nungthilladudha magi mathawadu sui khangning ningsing ai ngarang numidang athengba nongalamdai thaudok adu laidibi sarambadagi Khagi Leihao makong adum dalai yengba toina ahongba laiba udi mit kuptana laisnana Khagi Leihao makong duda leptuna yengba adu thongjil maromdagi Rashamani na uri madu ubada Rashamani ado jingnaba kaya amasu phauri thainadagi hauna masagi inkolda hoba Khagi Leihao makong sida mahakna asukmana yengliba sibu maram amadi laifum thoi butsinga sigi maramda jingnaba phauba horaklabra kanadi ai laisnadagi khangdokdaba yadi asi khaladuna Rashamani ado thongjil maromda leplammadagi thori aduga Khagi Leihao makong tamna sangi aduga maram hangi Rashamani ado kaishu khangsenadaba saduna matamduda isam samjabi laisna adudi ngarang ahing mana takhiba makol singado shumang masada kharunga malaiba manba ado thaudok singadugi maramda wari wakong loinamak nirami wari adu tabada Rashamani mihul ado chongthokri adubu karisu khangsenadaba saduna Rashamani adu yamna haina wafum ado magi oiba mot phongdoi Rashamani na kainoni hairisibu laisna aidi nangi wasitabada othongna ki jakreda noigi nakhurasu aisu mangai tumlabanina makhol mawaga amata tademi kamai tawribano aina sum khanbada nakhoigi Khagi Leihao si hanadagi su laifum kanba mafamne su hayi soidana amuk mathi phongba horaklaba chatla laisnana madu male inama ngarang tariba makhol singduge hairobadi yamna kijai aidi Khagi Leihao si teklam doi malabani
Adubu matau karamnanu khangdi kari mata masi lengamdribani asi khallobda wakalna lama fangdri Rashamani na khangdre da tawdoisi Khagi Leihao makhongsida amuk mathi phonglaklabadi kamdawni tawribasidi akhang ahiyama tanabana fagadaba mali Laisna Rashamani ga adumna wata tokta sin tawnai mapukningdadi mapuroiba ado sakyam chaba thiam phai asi haiduna chawningbana mai hauri Laisna su imungda sangkri wakhalda lairamba akiba khara makhai di fari laidibi saba ado mapukning sangi salai nganbi adusu lai salai nganbi na o thabak phabibi ama Laisna na aima kadomdagino nanmai thanbi dawna phalangna phaujila isibo salai nganbi na o nungaiba paw ama tambigi la ibani Laisna na kari pawno haisi salai nganbi na o horen nandaibam sangoya saubada likolayi sanaba yaurusi Laisna na adu oire nungaiba paw haisi as aidi chatningdreda ita lamta haiba thasi khara thuna loikhrabadi khalibani salai nganbi na nabuk fataba tawsanu ko ita hara hurau nungaiba paw puraklaga nang yena managum patharakpado naungna tawdu yengingdi haibani aidi nang yauni haikhrabani soyam ibeni da yaudabaga yaroi Laisna adu tasengna hairagadi wakhal nungaitabagi hairobadi karimata masada hainingba faugdrabani aduba salai nganbina nungaitabadu ubada mahaksu hoi yaurage haiduna pakhum piri salai nganbi mata Laisna na likon sanaba adu yauni hairakpada harauzai mahaksu mayumda hankri Laisna na salai nganbi adu kunthong phawba thinthori Laisna sumagi tawgada mathau singado tawri haina numita silakli numidang wairam oirakpaga lemisna sula ani ado sakumda sak thongduna saminari haujiki salai nganbi ado haina khibagi matung inna pije laiteng tawduna likon sanaba haubala mata ahum amaga loinara khuta larten thaumayama pai Laisna su wasilam singlam laga pije session kri lembisna su aduga thong adu lon silam laga makhoi masen hauna tuna likon sanafamda nandai vonggi sangoya chawbada thunglari mina sikna saina ngamdana tilami haujikti pakhang leisabi sabun magi lamba pana duna likon sanaba hauri mina krik inai likon sanaba adu yawgadabagi yengadabagi marak aduda nungsire adusu single maga lamba pa aduna likon sanaba adu yawraga lairamli Laisna adu maithong adu momono urabasu usanakidri khanglabasu khangsinakidri ngarang ahing lawkiba magi punsigi phiriyabaduna mahaksu pamludri sirol gi longnam langaduda thoduna hanjin pangthaba adu Laisna ge hek thangnana magi lamba pariba adu pakhang masak matau fajaba singdauna liyamba yoi miyai ge hek lamba paruri pakhang oibaga ningol oibi mahaka lamba pa ba adudi Likon sanaba yengba lakliba miyamado kumai oikhri ngasai waidi nungsiraiga cingli magana sanaba likol aduda mayam ado pungning sangna kumhai dongna yenglambani aduba haujikti miyamado na thairi yoi miyai amadi Laisna da miteng pumba ado haithari punsi sida ahan bani yoi miyai gi likon sanabasi ahan balikon sanabasida Laisna ga thengnabasi Laisna ge samlang koi kaknabi malang ipom phangbada sainona leng chatpi ningol gi samlang aduna Leihao na yan thariba samlang mafayamada Laisna gi fajabada sukraba thamoyado likon hungani kawido yoi miyaido magi mityeng aduna Laisna da munna mona yengba adu uraga awbasing adu laknara mityeng da tenga thong pakhang oibana ten kapadi umang manungda sinsin khraba saji amomda kapram labadi phagadabani ko ningol oibida kapadi nongawina nungsi ikhau lang ngaibagum thoklari Laisna adu ngasai wai wakal tarudri adumna haiba adu taraga mahak haujikti khangli mangona maga lamba pariba nipa aduna munni yenglibado salai ngan bina ita wahai amatadi simbalda maka fongudana hainok minokado kharasu tawu sapting tingduna likon sanabasi phatabani ko Laisna na laubuki tharoi ningabi
lai tharoi puktapi khulubadi ayukenda anganbada laubuk maikai pangduna ningol oibina kana masunglangino yoi miaina likon sanana laisnagi wadu oklaga asumna hai ningol na laubuki tharoi ningabi lai tharoi puktapi bu khulubadi pakang aina tara sindamnaba tharoi thongduna pijagadabagi natra salai nganbina marei adu khangkon kon lai aduga yoi miai yengna hai mani sume bung ibungi damak itana laubuktagi khulluba lai tharoini masada timfa kakfai napakani haiba khangdaba makai pena bu supcharo atharoido chimbal moika ngaksengangna tharoigi mahauna kaudna ba lehaurasenu laisnana nangsima koita salai ngan biti yenga laisnana hairibani yoi miaina ai khoidi ningol khuna thongba tharoido sarage haiduna ngaiduna leirabani morok to khara yamna salu ningol na sunglangi sabado kaidawegeni yoi miya yamadi laisnagi awaya khumadu salai nganbi amadi atai miyamgi ithilna inak nang likon sanariba single magi pukmingdi asawuna mai hauri likon sanabada pakhang le sabi masil asumna awaya khum tawnaduna sanaba asi thaina dagi satnari adubu mangondati awaya khum masina masha langkri ngasaidagi nungsiraika likon sanaribani haiduna tawriba ado mahakti pungning sangkhidei mathamoidagi inthokraba nungsiroi khankraba laisna ado yoi miyaiga puna nokminaba do wari sanaba uraga karigino mana khoirangliba laisna na awaya khum tawnabaduda madi sauningbana nongpan onkri adubu wahai amatadi haiba ngamde sarang khoirangna magi likola dabu sarang khoirangna na sanari mathamoyadudi irang langlibani laisnana lamlanda kanaga nungsi wari sanaba uraga asau bulangtakna basina taklibadi laisnabu nungsiri haina takpani adubu simbaladi haidokri mabu khak nungsiraroi nungsiraiga likon sanarini haiduna tawriba adu sai safam nai somdana loibana aidi anigi kumhaido laisnaga yoi miaiga likon sanabadugi namada nungsi khikpeng saiba hokri salai ngan bina ibung yoi miai tara saktum sanasi hayengdi aikhoida ibung di aikhoi sagai gi ibung thokpa ibung mera jaw gasu tinai yoi miai na hoi yaini aikhoi di mi na harau rau hairakpa kaidau nungda nathai jade sanasi dungaina likon sanaba marak aduda amuk toibak sak sanabagi wafam yauksilai likon sanabagi aroiba mikup adu lakli aroiba masanani magi lamba aduga muknaba aroiba panjan kanana ngami laisnaga yoi miyai gana aroiba lamba ani masidagi khanglagani nupi asina bukari nupa asina bukari laisnana pakhang oiba khutta ningol oibina hapliba kumsi kumja sigi likolsi mathang kumbu olakpadadi likon ahingbana khaona bi ima leimrel sidabi nayum nangi mongba sangaida maugi singda sanduna maira langba ngamchagi manjanang bu loyumba laisnagi wadu tabada yoi miyaina momono i aduga laisna yengna hai ningol khuna pirakpa likolasi pakhang oibana khoidana lauri oibiro na hakna imagi mamau asi hairaga likolado hulli makhoi anigi mataududa likoning mamiya madudi khubaktung khuzili asumna tawringai nonglei nuksika pangkak oi chinglem ba ado magi likon sanaba ado thok launa tok thoklaga khana ba hor i yoi mi aida onsinduna likon habliba patra ado chaikhaidi mayam ado punga ngakri magi matautuda afinga fai oi haini hairo khangdaba makai chinglem bana asi bulikon sanari bro likon sanababu sumaina tawna bro saireng waren saidana famlo ha ahal nupi oi biamana ibungo asumna wahai wata sizinaba praman banthai tawbasi masana sida thaina dagi hauna satnarai nang madu khangdru nasana likon sanaba yawi bani likon ge pathap khangdabra haibani singli mana adu oirabasu henmalli yoi miaina henman ba haibali kaino saisi lenga mali itaw haina kaugi itaw na haiba wafamsi itaw khoktigi oiba wakalloni kariya henba kaiba tawkhragi nungsi aina singliamba ado khamjili asi to manaro na makhoiga henjinbi kangbu singsiga khitokpiro kaidawgi
Salai nganbina nasana sanaba sigi chana kanglon khangdrabadi lemna masana sidagi tohowna fagani nungsireina itadi chana kanglon si yamna khangbini tabada nakongsi itarabani nakhogi nungsi ningongi matangsi khara henmallaba adugini sauraisi Salai nganbina amukta buno hogini nanakong singdo khara tadaba tamu hainadrabadi namito khara udaba tamu hawai maton kanasu sanda charulo chebau thadabani laisnana to oita makhoiga manaronu likonsi chanadrabasu yai khana sainabadi to oningdi kumamagi manungda lamta haiba tha sida chanaba likonsi lanfamgi masak ohenbadi aidi pamdi salasi ita yumda hannaba Salai nganbina hoita ibung yoimiyai likonsi chanaroisi puna hanmina khrasi aikhoiga likongi mahausi khangdraga mingondasu maral siri irang tawbigum uhanbiri Allah o ibung salasi yoimyaina hoi salasi aigi imanaba singasiga nakhoi lekai yaunaba thinbiram lagi mayam aikoi hanjaram lagi asi hairaga yoimyai yamnu usitana phaijom adu jinglembagi mamangda kalami aduga makhoi taret adu nandaibamgi sangoidudagi thokri asawbuna masa pumbado langoi selaba singlembado khutum singna tumina leptuna lei masa su khangjadi karigino laisnana lamlanba kanaga chiloknaba uraga thingba ngamdraba asawba amana masado langoi selaklibado makhut masado prok thi i simbaldadi mirairuri matamdu pungteng thengbadi natti lamta mamaigi thabalatuda leri sitpa malang ipo maraktuda laisna salai nganbi lembisna indubala amadi damentibu yoimyai thongamba nobona thinbira i nora pakhangani yadu misi ga haifit yengi laisna gi thamo yaduda amuk mayol chongbugum phaukhri yoimyai gi damak Salai nganbido irang ingit khangmini salai nganbin hai wapal marak asida thokliba sitharakpagi lamta thabalsi phajadra sabi sanok pungning nungon tha hayai amunba marakta thamoigi usa khuding nungsibana jom launa panba tha ngai ngamdabi sajibuna lamta thabu loihaningbana irang langi loikhini khanbada waji lamta haiba thasi mathang komon ama ngaigadoisi khallobada Laisnana wahaigi irai khuding iraknari thirakli lairai mapaldo kakatki haidana pukning asida isilnadi chentharakliba lepa laitana nungsigi lairai laifum takpiyo wakhala sibu kanjaba ngambre yengi yoimi aina pukning na puba maigei da satlu soidana fangani lairai mapaldo maduda oigani wakhalgi pukningi fothafam salai nganbina phanadum nungairi aoiba lambi tenchinaba Saireng woi wareng woi likon sanafamda loisil haudabado lambi chana loisil hawasi ibung sing aikoi gi thongal su yaunari ibung hoisu hanbiro matam su tapna thengsilakli asum tawna yoimei amadi mamanaba atai singaduga makhoi bu thinbiram laga mayum lomda mai onkri laisna du thongal da lehori thongal kansin mangamdi muna yengjai thangmai thanduna yoimyaina sakhiba maikei aduda yoimyaisu tunghanna falap yengdabadi natti laisna midyengna tamkhrabada lemisnaga punna mayumda sangkhri masadu irang langkhri phamungda saklatlaga paktum thau haiba yadi yoimyaina amambada paiba tandangum kufet kafet mahaki wakhal aduda maning tamna koi paiduna sanari ashomdana kamdauri yoimyai adu mayum yongna balakpada laikai gi angang mayam sanafam lampak masa ama laibadugi mayaiduda amamba marak aduda nupa masa ama mathanda lepaga laibadu mahakna thengnari makhoina saliba yangdau lambi aduga lampak masa aduga naknari lambi adugi hek mapaldani lampak masa adu laiba angang adu mamai makharam onduna tumina leptuna laibadu uri yoimyaina maga langminariba mamanaba singaduda thenglaba matam asida angang ama leplaga lai haiduna hairami makhoi masialado ngangnei kanagi angang ko oiriba jatnu lambi lamhangnaribra natragana kana laijadraba pidat padat laba masaga oiraba jatla amuktadi sanglaga yenglusi
angang nupa masa sige wari wakhongsi amuktadi khanglubna fai makoi singadu lampak leiba domda kumthara I makoi ne he kumtharak paga lampak mayaida lieptuna leiramba angang nupa masa do leplambadagi asum makhong adu tapna thangba haukhri makharom onduna yoi mi aina ibungo masa karai dano nang salibado amambadu da sidalo nayama singi nakta yoi mi aina angang adu kauri bangang liba singadu angang aduna di tarami adu butana tana tasinadi hoini maini pakompi di angang adu makhoi na magi tungyan tamna sesa chatuna tanarakli haibadu he khangbadagi watol lamada fallauna songkhatkri watol duda hek songkhatkibaga musuk muba but amada onthokri mitrang tauba haiba oningbada onba haiba but amuba adu kaino haibadi yoi miyai amadi mamanaba singadu sapchana haiba ngamdi makhoi de life atabani haituna laikri yoi miyai yengna mamanaba singaduna ashumna hai itaw la osalorasi soidana siba tari maside life atabani life ataba soidana oigani aikhoi gi mitta angang oinu khanbani masi angang nati taw aikhoi bo moi them tawribani magi lambi asida lamjing duna pudoigi itaw salorasi itaw yum yongnaba mahanga watol sida famduna leiringai yoi mi aina ngai khoi taw aikhoi asuk yamni yamli basibu asing mama tadi khangkisi masi khangni yumda hallasi mamana ba amana ngakhola kanu khoi taw matang sida phagi yaba nati kashu na tabada awa famda taba soiroi yoi mi aina pakhat kanu ni taw sa na taw leiringai ma nei khoida kaidarpa ngamge haibado yengasi asum na haina ringai but aduna watol matol aduda famduna ngasi ama matheng asida lakleba taibang mi gi thawai asi lauragi makhoi mi yamdugi marakta karamba oina hasigi haituna wakhal da khalli nupa singasigi makutta maisu amate yawunati lakpasida magi mafamdadi khudong sabag ngaktani makhoi mi yamdugi maraktagi amadi salauragi chap yungna khankri but aduna haujikti waton dudagi makhoi tamna munni yenglakliba adu songthagadabagi sem sariba adu yoi mi aida phawbu haukhri sharik sara haiba thangta da mungna sanabada mapangal faba lauksing changkhonba oibana khudak aduda mamanaba singaduda masa gi haki singadu lauraga saisilu haiduna laura I madumna haibaga mamanaba singadu pakhat poi thakat poi haki singadu masa da loinamak saisili khara ki ganba nupo dudi phajom ado punglup lokri haki singadu saisinbada kibaga thakat paga maklak ado thak thangni I adumna tawringai but ado phallauna songthara I makhoi tamna thawai laurage matagum langja kwakna masinjak senbagum selagi khanduna adu but ado makhoi singadu da sokpa thengba ngamdri mafam dudagi mitna kupada mangkhri yoi mi aina kadai da mangre haujikido othokna thuna sumangkhri hai haki sing maram oi ai khoi da singnaba ngamkhiri sanglaba sahi kya lekai asida aki akhang kaya leiraktabani adu bungasidi karai degino amuk anauba aki ba ama nonglaina amuk sensinduna purakli basi nobona khanggi taw ai haujikido yamnaki madu bo soidan oigani magi mamit irang langbaduna watol dagi songtharakpada mamit aniyaduna aingodani munne yanglambado aidi mihulga sukhiri aidi siredana asini khalibasi yoi miaina amuk hai maibu kayam koinano utna waina kuptuna thamgani masigi maramda nahai khoina thijansi kariguma bol asina maning tamlaklaba laikai asi awafunda taba soidri asumna makhoi masela do hainaraga mayum yauna bala I but maning makha tamba horaklaba nongni sanaba leplubada maning hena tawkraba but ado but asina kharungdagi nado khibada haujikti tawningbada tawkhri makhoi bu phajin punsin ba haibasi araiba thabakti natti but amana lampakti mangkhri aduga amaromda but atopa amaduna taibang migumna athengba hingi matamadda lambi lamjao aduda fi ama khawonaraga taibang mi saduna masinjak thiba koise satlibani tanglau loina thenglaba ahing mine tumkhraba matamasida Rashamani amadi Bikash nado makutta long maya taret pandado amamam pai
ahing aduda but thiba thorei matamdo laisna amadi lembisna su tumthakri Rashamani na moi pabung nangna niko turai irai salaliba asi aina di kayarakno nafamda haijabado hanjin sanabali poisi haidana pakasna no nangi wa amada hanjin mi asoiba thiduna ngangbado thaurak labra amuk Rashamani na madugi wafam nasati pangmali haijabani pakasna na apangba ai lehorage asing minang busing ado phangnaba thiro salo asi hairam laga pakasna ado imungda sauna changkhri aduga thong ado thingzilaga tumkhri Rashamani na masigi ni pasi mata amani ni aidi na hangi khangdi chumnaga wa mataga haibi yade mi fai khangni ba Rashamani iti khangangi ngasigi ahi ngasida ai busing ado amata oirabasu phangnaba thirogi nupa na pangbadagi haina tanaba yadabadagi thokli bani si aduga aingonda onchinduna sawiriba Rashamani adu yamna sauna kunthong lomda thokri busing adu thiba leiwatin man yom laba long masin tumba tarit adu pai makutuda mai amata yawbunati mahak ngairi matagum busing adu thiba thokri mathanda amambaduda chatna isau langbusu lepanati but thiribani haiduna tawribado ashomdana amukam dauri ahing aduda nungsi maisa khangbo oina thokri faniam thengla fauba chinglemba adu tumthau haiba yadi singlem wahia sinadi haikri punsia simagi mabu mirairagi pukning asidana mabu inthoklabi mahaki damak aina ngasai magi thamoigi maning tambada karigi ikai khangdana khot thingziluriba magi makada aina yetpa oina thokladra ai mabu nungsiraroi khankrabani aduga karigino mating thokna aina sauriba aigi asawado maram saribra aishu khangi mahak aigi ahongba pukningsi khangkri aingonda sawbagi mahut mahak aigi lambi sidagi nathaiduna chatkri kaidi aingonda akaiba sulaiti mangondagi henbi nungsiraisu lairi haugiti aigi punsi asida laisnagi mathau tadri kana dabada ai wakhal mayam khanjil lamali adugi saruk tumthabana fai isa soknabani asi hariga single amado tumthakhri ahingi matamduda butsingado khongbal lukpan asong marakta sakta khidri taibang mina lainaba yum inkhol marakta oina sakta ba hawkhri but amadi migi sangoi mathakta famduna tumina lei haikhamgi sangoi achaw mathaktuda but aduna haikhamgi sangoi achaw budugi nakalda kwa pambi paring hauri badomda mityang sangai kwa pambi aduda phallawna sungkat khraga kwa maru sarong singhado thok nom tuna loinamak kelhan bayaw hek bayaw tawrai but tuna adumna tawbududa haikhamgi kolupki yaho nganba ahal ibungo pisak ado makol ama tabadagi tumba ado mikap thoi sangoi adomda kainoma tawri haiba mahaksu khanglami thong adu hangdoktuna makuta thangmai pai thoklakpa matamduda mahaksu uri kwa pami mathak aduda musuk muba ama kwa hekliba ado karigombadana kwa pambi ado nomliba makhadana haijing phadriba kwa maru sing ado isai saiduna leiriba ado pisakna tumliba masa masu sing adu tanaba huranba sangli haiduna kana lawi but aduna kwa pambi dudagi pisak tamna fallauna songthari aduga pisaki nakhang aduda kana thari adumna nakhangda but aduna thabdagi al oirba pisak ado nahi tarakli khudak aduda but aduna magi thawai mirelado laukri pisaki asiba haksang ado sumang masi yamada taduna lei masa masu singaduna ahal oiraba mapa aduna kaukibagum tahawriba ado mikap tholakpada kaidawba yawrabano mapalda tholakpada pisaki asiba haksang ado kwa maru marak aduda taduna leiramba ado thengnari kwa pambi singaduna but aduna nomlambagi phaireng toreng lairi phibam kaina haujikti but aduna mapa hanubadu thawai ado puduna chatkri but aduna pisaki thawai ado laukibani haibadi kanamata khanga uhobunati asiba mapagi haksang ado paba haiduna kontuna kapi yumsida huranba ama sanglamli
huranbasina mapa asi hale haiduna khankri ashomdana Rashamani adu amamba aduda buthiba adu fangdrabaduda isau langduna mayum yauna bala I nupanina kaidau zaruduino aingonda intokpiba sibu masu yauna thibasida puna yaurabadi pharoidra haibani khajik ngangnobagi sauribani kaina kananabu puba thangba ngamdoino kanadesi aigi haibabu magi thokpani amambasida buthiba chatpaga yum changlaga tumlabana fai asuk yamna thausawa sadabani pasibu asi hairaduna mathantala I tonglomda kanagumba mana magi matung aduda soro inarakpugum masada phawri I osin nasin kunthong adudi yawrakli kunthong mapa lansilakpada tung hana yengthok lori hek yengthokluba matamduda magi matung aduda muzau sauba bud ado leptuna leiramli aina ashomda nangsi ngasaidigi ne wana thiruri aduga nangna sida nasana khangnana khongthongna laklaba aduni dana haibe inba haibado ngasidi nangbu sanabada khudong sadri hayengdagi sanaba hauragi bud adu hoi mai karimata haidi tumina leptuna lei hai singbada taibang midagi heli haibado kauthok lori bud aduna mangonda karimata tawrak laroi mapu ningba budni asi haina khalibani bud aduna mana hairiba singdo ingada boita ningkri makuta pairiba long adu haujikti madugi sizinafam leitri asi khanduna sumang masi aduda thamkri aduga bud adu yengna Rashamani na hairi hayengai sati khoti hairabasu aingonda hairam taklamo aigi ayaba yauduna khakaidamungda chatpa yaroi ko chalo nangi laifamda sangjakro nongalaktingai sida Khagi Leihao makhong maya sida kharung lairiba sida changjakro asi hairaga amambaduda thausawa sadana Rashamani adu Khagi Leihao makhong adu tamna sangsinkri matam sida bud adu ngasai makai tetharamba adu haujikti masong kanglakli sumang masadugi masida thamliba long adu makuna tap launa paikhatkri aduga Khagi Leihao makhong aduda tung ontoktuna leplibi Rashamani gi masada tung lomdagi bud aduna thilli long masil tumba taret pan patuna Rashamani gi maning mamang adu phawdokri Rashamani adu lauge haibasu nangauri mayadagi I oduna khudak aduda ngaihakti masadu nga masaikum khapagum khaplam laga aroiba ningsa sor honkri Khagi Leihao makhong aduda nongalamdagi matam aduda longna phawdoktuna thawa yaudrba asiba haksang adu taduna lei butudi adumna miyathi na halam laga mafam dudagi amuk mangkri kharung aduda changbagi mahut ai mangairi khangba haiba singba khanjabi Rashamani adu pasing thokri Rashamani gi thawa yaudrba haksang aduna adumna yata aduna lai haibadi pakasnadi khangmanati magi nupiga khana saunari bani haiduna ningaidana tumduna laikri laisnasu karimata khangjabanati haujikti maning tamlaba bud aduna mathang manau khatki haiduna khankri tamthiba ahing adu adumak loisinkhri pakasna adu mikap tholakpaduda magi nupido ngarang khana khibaduda mathong khangaudri tumlaboite ningkhri phok hawotlaga magi nupina tumliba fam adomda sangai kangkhal haidoktuna yengi magi nupi adu tumlibra yengbada adubu Rashamani adudi tumlamdri ngantana hawot khraboi ningkhri sumang masa adu tingli yangningba oina pakasna adu thori sumang adu iso laba ngangleinaba khara seliba adu pakasna gi mamitta urai masilda asumna soli kaino sidi masu sidi ngangleinena nongsu tabanati nong tarabasu sumaina di leibag asi ngangleina roida asi hairatuna leibag ta pakliba ngangleina ba masu adu yengi yena khadom dagi chentharaklibani haiba adu haujikti mahaksu uri madu ubada masa adu chingnaba fauri yena Khagi Leihao makhong aduda kari lairabano haiduna yengluba matam aduda magi nupi Rashamani gi oiramliba akiba phibam adu pakasnana uri thawa yaudra haksang longna thinduna halamba adu masa pumba adu phawdoklaba Khagi Leihao makhong aduda asiba haksang adu
long masin tumbaduna lengduna upsinduna leiriba adu laikai tanaba law khongi pakasna adu mana lawba adu laisna amadi limbisna natna laikai miyam adu ayuk aduda kaidawba yawrabano haituna changsila I miyam sing aduda natna laisna su limbisna su uri Rashamani adu long na thenduna halamba adu misi adu ubada khangdi but asin hatpani adubu miyam mamang adudadi but na hatpani haibadi karam na simban kanglugani pakasna adu Pakasna wa ngang bathokti madugi mod kanana kari nungai taba leiduna magi nupi asi tamthina mihathi na halibano asi haiduna pakasna do law khong na kapi miyam sangduna aigi nupi gi misi asi gi matangda asumba langla langsina do puthok piu asi haiduna miyam mamang aduda pakasna do kapi Laisnadi Khagi Leihao makong sida siram liba matawosi ubada masado kibada nikpada loiri masado nikpada nati hekna kapa amasu yauri Laisnado thamoi kai makoi gi Khagi Leihao makong si mihat pung olabra mana mara samani gi haksang dagi asiba haksang du dagi long adu naha khara mana lautok ki tawbasu lautok pangamdri asiba adu ningthi jana poloi ba yadri long matol sing adu pairaga poloi naba laikai gi mangtamna purai long aduga loina tuna asiba haksang adu sing mathak aduda thangkatlaga yenghaidraba phibam amada Rashamani gi asiba haksang adu poloi khri long aduga loina tuna miyam adu nungai chadi nomit adu maktada thangnaba laikai gi amada pisa kauba ahal amasu nongalamdai gi matam aduda phibam chadana siduna leiramni haibagi pausu tari Misi asi amaga mari lainaba satla miyangi mafamda wahang oiri